Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен, өтініш біліп жүремінге жазыласыз ба? Видеоға лайк бассаңыз, мен қатты қуанамын, әрі қатты риза болып қаламын. Лайк басты деген үміттемін, подписаться деген кнопканы басты деген үміттемін. Фейсбукте досты өшіру үшін, бірінші, мысалы, новостейден көріп өшіру болады. Бірақ ең ыңғайлысы, ол өлейм, страница кіріп, Так, бұл жерде друзья дегенді басамыз, өз страницаңызға кіресіздер мен. Одан кейін астына түсеміз, друзья деген бар мен. Друзьяда мен осы жер үш нүктеге басасыздар, қызылмен белгіленіп тұр, удалить деген бар. Удалить. Абубахир, удалить, Альбина, мен удалимын. Удалить. Е, рахмет қабылдағанда. Фейсбуктың бір жақсы адамдар жақсы қабылдайды. Дұрыс жүрсең, көбісі қабылдайды маған сол жерінде. Бірден дос жинауға болады. Удалить. Я осы жерде болды. Енді бірақ қайтып дұрыс жіберуге тура келеді маған бір жаңа. Оны удалить етпей ақты, жай ғана подписканы отменить етуге болады. Я оның публикациясын сіз көрмейсіз, бірақ дос болып қаласыз. Заблокировать етуге болады, сосын сізбен байланысқа шыға алмай қалады. Осы видеоның астында Facebook туралы видеолар бар. Қарап шығыңыздар.